Халыққа көрсетілетін медициналық қызметтің сапасын арттыру бүгінгі күннің басты талабы. Тәуелсіздік мерекесімен тұспа-тұс Орал қаласында танымал хирург-флеболог Жанайдар Қастуғановтың Ангиомет атты заманауи флебология орталығы есігін айқара ашты. Толығырақ Динара Жұмабек қызының бейнематериалында. Кардиохирург флеболог Жанайдар Қастуғановтың есімі тек елімізде ғана емес, алыс жақын шет елдерде де танымал. Жүрек қан тамырларына күрделі отаны жаңаша заманауи тәсілмен жасайтын тәжірибелі дәрігер, жеке қаражаты есебінен Қазақстанда баламасы жоқ ең ірі, ең үздік лазерлі хирургия және флебология орталығын ашты. Заболеваемость венозной патологии. Елімізде қан тамыр ауруларының аурушаңдық деңгейі өте жоғары. Халықтың 70% түрлі тамыр ауруларымен ауырса, 30% хирургиялық емдеуді қажет етеді. Міне осы күрделі оталардың бәрі Ангиомет орталығында заманауи тәсілмен ең озық аппараттарда тәжірибелі білікті мамандар қолымен жасалады. Жаңа орталықтың ашылуы бұл еліміздің флебология саласының дамуындағы ең маңызды оқиғаның бірі. Ангиомет плюс клакс терапия орталығы білікті мамандармен ең соңғы үлгідегі құрал жабдықты ұштастырған заманауи медициналық кешен. Клиниканың салтанатты ашылу рәсіміне Орал қаласы әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев, Жанайдар Қастуғановтың үзеңгілес әріптестері мен жора жолдастары отбасы мүшелері қатысты. Бәрімізде адам өмірі мен денсаулық артан артық құндылық жоқ екенін білеміз. Ал Жанайдар мен Гүлі бүгін осы дәл осы баға жетпес құндылықты сақтап қалуға ниеттелген адам өмірін ұзартуға септігін тигізетін клиника ашып жатқандарына шын жүректен Қастуғанов Шалабаев әулетінен қуаныштымыз. Ангиомет плюс флебология және лазерлі хирургия орталығы қолжетімді әрі сапалы медициналық қызмет алғысы келетін жандарға дүйсенбі-сенбі күндері аралығында қызмет көрсетеді. Клиника тұрғындар үшін аса қолайлы мекенжайда қаланың орталығындағы Аманжолов көшесі 96-үйде орналасқан.